Jotono belakeno pungkaham angkisa Tripurani phatarotong mani khanaka tei social media bunuka je chini nirmohol chini Maharaja Bir Bikram tanglangmani nirmoholni gate sabjani soksaw hinai जों nukha belakeno जों omohai chini bubagra rokni snam klangjak lai buma rokno bubagra sungni mari rokno जों belakeno importance rio je soksanai bono dakti dakti khai romnani bagai जों diji songbai kok saka jate chini je lai buma amono mathangjaknani bagai mathangnaraknani bagai oborno kebo nosto khlaikangkai je nosto khlainai borokno daya kadi nisajak abono karibo जों jara Maharashna hamjaknai o hani bwsarok जों joto mililai aboni protest ma khailainai जों chini sudu kaisa jagao simia sara Tripura joto jagao जों abono tei protest khlaikangkai belakeno janai tini chini Borkata lamchayo aboni tei protest khlainai sudu Borkata simiawi sara Tripurani joto ohani bwsarok chini Maharajani lai buma rokno kwthang narokna bagai tei chini Maharaja rokni o mari rokno je sikmana nainai borokni o samung hamyano protibad janogui जों abono condemn khlainani nango angni jibai thangbo o gotona rokno belakeno condemn khlaio faidi जों aboni bagui no thansa ma tongnai जों buino simi dusringya जों niji thansa tongka hangkai जों jotono kwrak tongka hangkai kebo omahai samung khlainani sahos jonglak phiaba kisisa borok omahai sahos mani tongmani karon hangkai chini Tripura sarok takbo thansangai manya राजनीति no politics no hamjaklai simi no oroi poroi wnglai tonglai ma jorao no buini borok rok jara chini dofano hamjagya rok chini bubagrani lai buma rok no hamjagya rok omahai samung sitra khai tongo pia जों oborok no naisigui tonglak abnono जों joto lukrok no koinamo chungo faidi joto thansa khai जों samung khai kengkai politics राजनीति no torjagya hangkai dofano torjagui जों obohai samung rok no selengmung tei obohai samung rok belakeno naithokya tei chini dofano siklakna naimani khlaio aboni bagui angni je baithang o samung rok no condemn khlaio tei जों o gotona tui teo protest ma khailainai nangkangkhe जों joto Tripura samililai lamao ma nokhorlainai hambai jotono।